Nan hati, amai yang baralek alah tibo. Mamapeh urang di muaro, dapek lauak talang-talang, sanggar seni pituah urang mudo yang beralamat di Bancah Kalang. Buruang merak jo buruang nuri, tabang malayok ka ateh batang. Pinang galak siriah balari, mancaliak rombongan amai nan alah datang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang terhormat, silang nan bapangka, karajo nan bapokok, angku